Hai ripengrang, pulsatai rimchaksotai ia angni Shillong Tiri EM YouTube channel-ona. Da·alni tarikde 18 tarik ong·engahamo, 18, ja 2, 2023 mo. Ripengrang, mijalo baita baita go·ahana, mijalo FR-o first round-o re·baraha 24 mo. Dakeming second round-o baita re·baahana SR-o 18 mo. Da·ode jekon na·simangna anga direct number-rang on·a dongachim mo. Uarang jekon anga direct number on·a dongachim, uarang success ong·na gita man·jajok. Indiba mai dakskahana, jekon anga na·simangna mingsa dengdeng house number on·parachim anga, 2 house-ko ripengrang ne. 2 house-ko anga on·parachim na·simangna, uarang success ong·skajok mo. Mainanoba biap damsaoni success ong·jagechim ong·oba, biap damsaonide na·simangna jekon house kal·na namnikgiparangna on·parahachim, 2 house-ko uarang success ong·skajok mo. Na·simang jemangan da·osa angni channel-ko nikchenga, da·osa ang video-ko nikchenggiparang dongaha. Name dake ma·sichengnaba donga, uni gimino na·simang mijalni video-ko, 17 tarikni video-ko name dake niangenchim ong·ode nambatgen aro mo. Uni gimino na·simang jemangan angni channel da·osa re·baenga subscribe ka·kujachim mo, subscribe ka·na gita gualnabe, subscribe ka·e donbo, na·simang ianike success ong·ako nangnikenchim ong·ode mo. Dakeming uan ku·gimin number-ni gita anga on·tisa ending number-ko bokate nina ripengrang. Kandi dakgipakoba always sikdepe donbo ripengrang, je jako anga na·simangna notification man·sona dake na·simangna mo. Da·ode anga ending bokate nina baita ong·katenga. 9, 9, 9, 9, da·ode iano 5, 5, 6, 6, 18, 18, 14, 11, 16, 25, 5, dakeming 8, 8, 7, 7, iano baita gakenga, 15 gakenga mo. Indenba da·ode da·alni salde ripengrang 12 club ong·enga mo. Sunibar sal mo. Uni gimino name niroke na·simangba simsake kal·genchim ong·ode nambatgen mo. Da·o anga number on·atna skangan anga na·simangna aganatenga. Da·o na·simang video-ko a·bachengaoni bon·aona name dake sulsul ong·e niangbo mo, name dake ma·sina dake ripengrang ne. Da·ode anga skanggipa ong·e na·simangna bikpilebaro anga ending-ko bokate nitaikuna ripengrang ne, na·simang name dake niangpaibo, on·tisa chakchike niangpabo mo. Da·ode anga bikpile number bokatgenchim ong·ode iano 18, 24 mo. Da·ode iano 6, 10, 9, 7, 7, 10, 8 mo. Da·ode bikpile bokatgenchim ong·ode baita ong·katskaengana, 8 ending ong·katskaenga mo. Jeba ong·bo, na·simangna on·a nangako name dake on·angen, name dake simsake na·simangba kal·genchim ong·ode nambatgen mo. Da·ode anga sulsul on·a iano skanggipade uan. Jekon angni on·a nanggipade, 78, 78, indakeming 52, 52 aro 08, 08, indakeming 85. Na·simangna number-ba bang·e on·jawa. Mainanoba ong·aha, bang·e on·genchim ong·bani mingsasan go·aigen aro mo. Uni gimino anga gipinrang gita dakede, number bang·e on·kuja ripengrang ne, name dake niangpabo mo. Da·ode baitaming ong·aha, iano mingbri ong·aha mo. Mingbri ong·aha, da·o anga minggni mangmang select ka·enok ripengrang, na·simang niabo na sulsul ong·e mo. 49, da·o mingsa mangmang ne, ripengrang ne. 49, indakeming. Da·o mingsara. Anga ianikon on·enga ripengrang ne, ianikon santi tekteke anga na·simangna select ka·e on·enga. Name dake niaibo. Da·o mingsara baita ong·gen. 67 ne. Da·ode iano baitaming ong·aha ripengrang, mingdok number ong·aha mo. Ia mingdokko na·simang, indenba da·alde 12 club ong·enga mo. Na·simang ia mingdokko bikpil pangpil dake, bikpile kal·na gita gualnabe, bikpile kal·na gita gualnabe, indakeming arani jekon FR-o first round-o sokbajagenchim ong·ode, Na·simang second round-o SR-o success haida man·gen, man·naba donga. Uni gimino first round-o sokbajagenchim ong·ode second round-o na·simang chance ra·bone. Iako anga na·simangna pangnan aganronga. Bikpile kal·na gita gualnabe aro bikpile kal·an baksanaba ong·aha. FR-o na·simang success ong·ako man·jagenchim ong·ode second round-o chance ra·bo ripengrang ne. Dakeming ia saan, da·o anga na·simangna jekon on·atna nanggipa aro jemangan house number kal·na namnikengachim, uakoba anga on·atgen na·simangna ne. House number kal·na namnikgiparang, da·alde, uan angni idea de 6-ko on·atenga ripengrang ne, 6-ko on·atenga, na·simang aroba ending kal·genchim ong·bani ong·aha, ending kal·genchim ong·bani na·simang kal·genchim ong·ode 6-kon rim·aibo ripengrang ne. House-ba 6 aro ending-ba 6 aro ripengrang ne. Da·ode na·simang ma·siengnok, jekon anga na·simangna on·a nangahachim, iako anga na·simangna on·ataha, na·simang an·tangtangni risk-o name dake kal·angpachina ripengrang ne. Anga iako na·simangna aganatenga, mol·molatenga mo. Indinba da·alde ong·aha, 12 club ong·enga ripengrang ne. Na·simang maiko chanchia, video-ko namnika ong·ode like ka·angbo ripengrang, like-koba nangnika anga, na·simang like ka·na gita gualbea, aro mitamde like-ba ka·ja mo. Sakantikon mitela, ia kan·dikbegipa video-na, na·simang kal·genchim ong·ode, kal·ange nibo, an·ching nisona, attamo, mai result sokbara mo, mitela.